byenveni dan topik konversasyon. Ozordi nou reponn lapel ou demann ki ou ti fer avek nou en pe letan pase pour koz en pe lo bann servis lanbilans. E zisteman, se sa ki nou pou fer ozordi bomaten. Mon envite ozordi i Dokter Gilbert Pierre ki'n zwenn mwan ozordi bomaten pour nou koz lo sa servis lanbilans. E Dokter Pierre, li i dokter ansarz servis dirzans dan Minister Lasante, dan ki lanbilans i tonm anba son portfolyo. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Dokter Pierre, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, mersi. Ou pa'n lev granmaten? Ok. Non. Ou ok? Ou ok. Dokter, ou la akoz nou pe reponn lapel nou bann dimoun, nou bann viewers ki en pe letan zot ti pe demande, enn de fwa Dokter Yet in vini, zot in kontinyelman demande, apre zour nou ti pou gannyen, Dokter Yet pa'n kapab fer li, me ozordi nou'n ganny ou, e zisteman nou pe koz en pe lo servis lanbilans li menm. Zis rapel nou, dokter, servis lanbilans i responsab pour kwa li? Servis lanbilans, li, i konpri son call center pour lanbilans, avek son bann lanbilans ki ganny distribye lo Mahé, Praslin ek La Digue. E sa bann lanbilans i sipoze pe ganny servi pour servis dirzans. That's why i tonm dan anba servis dirzans dan lopital. Wi, lanbilans, an plis ki sa, nou deservi bann pasyan kot ki pa kapab marse, sa bann ki nou apel li bedridden, e osi i annan servis dyaliz osi ki bezwen nou servis, akoz i annan son bann pasyan osi tou ki pa kapab marse pour vin pran zot servis. Me kwa ki, lo kote, kwa ki zot tret konman dirzans, ler nou gete? Dirzans i nenport kwa ki annan pour fer ki lavi en pasyan ouswa en dimoun i an danze, e sa ki nou apel li konman dirzans. E le dirzans osi, i vin atraver en call, byensir, dan lepase nou ti koz en pti pe lo bann call, me selman, ler en dimoun i donn sa premye call, akoz i enportan pour donn bon lenformasyon lo sa call? Akoz, normalman, i annan trwa dimoun ki pe pran call alafwa, e si lenformasyon ki ou pe donnen i pa ase convince sa bann dimoun, ouswa pe donn ase lenformasyon sa bann dimoun pour dir ki ou ka i pli irzan ki en lot call ki pe antre anmenmtan, then ou pa pou ganny sa priyorite neseser pandan sa letan. Apre, i annan call ki, menm si ou pe donn bon lenformasyon, i annan call ki nou kapab dir i challenging, ouswa i very aggressive. Konmsi akoz ou pe donn lenformasyon, me selman anmenmtan ou pe koul agresiv vini, dan pe seye, bann operators dan pe seye de pour ed ou, ou pe vin agresiv avek zot, ki mannyer zot pran sa bann challenge? Normalman, letan sa dimoun lo lot kote laliny i en pe agresiv, nou toultan tant pour sey refer zot konfortab, pran lenformasyon, anmenmtan ki ou pe donn ou lenformasyon, en lot operator pe call lanbilans touzour pour ou. So, i pa akoz sa enn pe demann ou kestyon, ki vedir ki lanbilans pou tarde dapre kantite kestyon ki zot pe demann ou. Akoz si sa, ou call letan i antre, ou pe donn ase lenformasyon, e i annan en lanbilans ki ase pre, ouswa en lanbilans ki ti'n deza pe al fer en call, ki nou kapab divert. Akoz letan ou gete, nou annan en total senk lanbilans lo Mahé, e Pour deservi tou sa bann asistans? Yes. E sa bann lanbilans, i dapre rezyon kot zot stasyonnen, i fer li pli fasil pour nou anvoy dan diferan landrwa. Deplwaye. Wi. Me i annan sa bout ki fer li vin pli challenging, parey ou'n dir. Si mon annan en pasyan Au Cap, lanbilans ki sipoze stasyonnen Anse Aux Pins in desann anvil ek en pasyan, lanbilans ki Anse Royale in al Intendance, in al sers en pasyan, ki lanbilans ki mon pou anvoye premye? So mon bezwen tir sa enn, either Anse Boileau or anvil, si ou ka i en irzans. That's why ki nou bezwen. Wi, parler i tarde akoz distans kot lanbilans i ete, or si lanbilans i ti'n deza dan en lot call. Si in deza annan en pasyan, nou pa pou kapab tir en pasyan pour met en lot pasyan. So nou bezwen, wi, nou bezwen ariv kot en klinik, or kot lopital, met sa pasyan, apre nou ava ale nou a pran lot. E sanmenm sa ki fer li vin tarde, me selman dokter, parey ou dir, senk lanbilans, annou reste lo Mahé, apre nou ava al Praslin, La Digue. Senk lanbilans, parey ou dir, ler en lanbilans in deza ganny deplwaye, i dan semen pe donn lasistans, lot call pe antre, i annan en gap tan nou pe koze la, ki ou kapab espere pour sa lot dimoun malad ganny sa. Eski i ase sa senk lanbilans? Parey mon'n deza dir avan, kantite ki ou pou mete, zanmen i pou ase. Pa pou ase? Kantite ki ou pou mete, i pa pou zanmen ase. Kwa ki fer ou dir sa? Akoz senpleman, tou dimoun i krwar ki si nou call lanbilans, lanbilans sipoze o bor zot dan lespas 5 minit. Ou konpran? So, si ou pou met 10 lanbilans, still, 15 call in antre, savedir ki nou pou fer ek sa lot senk call, nou pa pou kapab donn sa senk ankor. So, toultan i pa pou ase. Me, ki nou pe esey fer avek sa kantite ki nou annan, nou distribye li lo maksimonm e dan en fason pli vit posib. That's why ki toultan nou dir, annou servi lanbilans pour emergencies. Akoz si nou pe servi zot pour emergency, then emergency ganny gete bokou pli vit. E dan sa senk ki annan, i annan ki pou, byensir, detanzaot, i pe al fer vizit en kou dan garaz, al repare bann zafer koumsa. Sa nou lot problenm osi tou. Semen, lanbilans ki an servis, tanzantan, i bezwen al garaz, i annan zour kot dan plas senk nou pe servi trwa. I annan lanbilans, me selman, akoz i annan de ki'n bezwen al vizit garaz pour problenm teknik, nou pou napa swa. Nou pe koz sa bann gro lanbilans la, en. Me selman souvandfwa ler nou pase la, nou lizye i tap lo la, nou war sa bann pti lanbilans ki, anfen, nou ti war sa bann pti lanbilans i ganny deservi, pour kwa i pa lo semen preski ditou li? Zot ganny deservi. Problenm ek sa bann lanbilans, zot pa tro kapab fer bokou montanny. E isi Sesel, wi. E Sesel, nou annan bokou montanny. E nou pa kapab anvoy en lanbilans apre pour li pa desann ouswa pour li pa fini ariv kot i pou ale. Nou servi li plis dan plato, nou pe servi li plis pour transport bann pasyan COVID from lakaz pour lopital Perseverance. Se sa. That's it? Wi. Me selman dan ka parey la, nou vwar nou sitiasyon COVID i amelyore, gradyelman i desann, nou fek ganny update yer. Me selman zot kapab deplwaye en pti pe sa bann pour al dan plato, oubyen i standby menm? Wi, nou deplwaye letan i neseser, kan nou servi zot pour ranplas bann lanbilans ki nou pe anvoy garaz. Akoz la, nou pe eseye pour nou kapab fer maintenance avek sa bann ki ti'n deza an servis en pe letan. So, la pandan letan kot nou pa pe deservi bokou pasyan COVID, then nou pe travay pour nou kapab... I soulaz en pti pe zot travay letan zot dan servi en pe sa bann pti pti la? Wi. Akoz wi, akoz maksimonm ki nou kapab tir pasyan i bokou pli fasil. Ou pe dir tir pasyan dan zot lakour, pa lopital, me lopital. Fer va-et-vient konmsi. De kote. De kote. Wi. Apre, enn bann konsern ki'n leve depi lannen pase, en pe letan, se sa zafer, ler en dimoun ki byen malad, in call, in demann lasistans lanbilans pour anmenn li, e in ganny dir pour dir lanbilans pou vini, apre lanbilans i dan semen, e apre ale ou vwar pour dir lanbilans li, ki ti pe fer li, in al anmas en boug sou pour anmennen, kan i annan dimoun ki pli malad ki li, ki pe esper lanbilans. Sa priyorite, se anmas sa dimoun sou, me pa pour anmas sa dimoun malad. I toulede. Akoz normalman letan ou ganny sa call pour sa dimoun sou, zot pa pou dir ou sa dimoun i sou zot. Zot pou dir ou sa dimoun, non, zot dir ou sa dimoun pa pe response. E sa i en emergency dan li menm. En dimoun ki pa pe response, nou bezwen gete si i ankor anvi, ouswa i en irzans ki nou bezwen transporte. E letan, wi, ou ariv on scene, ou war ki sa pasyan i en dimoun sou, la nou involve lapolis. E akoz pa response in deza en emergency dan li menm, so. Me selman letan in arive, ki mannyer zot deal avek sa konmsi? Apard ki lapolis, apre zot bezwen attend to li, e sou li. Wi, akoz si nou kit li dan semen, lot transpor i kapab pase, pas lo li. La dan plas annan en swadizan dimoun sou la, ou pran en dimoun ki'n ganny kraze, ki vin pli konplike ankor. So, normalman, nou tire, si nou bezwen anmenn kot en klinik or lopital, nou anmennen. But si i annan lot call ki pe antre, gard i la, gard i asiste nou toultan. Nou ganny sa bon sipor avek, wi. So, Minister Lasante, letan ou gete, laplipar ditan, menm si i annan aksidan osi, ou vwar lapolis la. Savedir zot annan sa bon antant, sa bon kolaborasyon avek Departman Lapolis. Wi. Wi. Mon pa'n tann ou dir nanryen. OK. Apre, dan lot kote, enn bann konplent ki'n antre, ki mon'n note depi lannen pase, se en fwa en madanm ti dir i ti call lanbilans pour li ganny lasistans akoz li ti annan dimoun malad kot li, madanm aze. Me selman apre, letan in dir li espere 1 erdtan apre, lanbilans vre in vini, me selman 1 erdtan apre, me selman i dir letan i vwar, konmsi i konnen apre pour dir lanbilans li, ankor sa zafer dimoun sou i leve, selman ti de madanm sou, me selman apre sa de madanm sou, zot in ariv lopital, i dir debak zot la, zot pa'n ale dan lopital, zot ti konsyan, zot ti pe response, me selman apre, ler lanbilans i fer semen lopital, i dir debak zot la, zot pe ale. Bann ka koumsa ki nou pe fer tou dernyerman, bann dimoun ki pe servi lanbilans konmsi zot taksi. Wi, konmsi zot pe fer taksi. Sa definitivman, as soon ki ariv sa, nou met li dan lanmen lapolis. Akoz nou bezwen met dan lanmen lapolis? Akoz la, ou'n pran en servis ki sipoze pe deservi dirzans, ou'n servi li konman ou taksi. So, la, lapolis i deal ek zot sa bann dimoun. Me eski i arive souvandfwa, selman one-off? Wi, konmela i vreman rar. Avan, wi, bann letan, mon pa konnen si la avek sa letan ki zot dir napa restriksyon ase, si pou, wi, si pou annan sa bann tel aksyon parey ankor. Me selman pour le moman, nou pa pe ganny li parey dan lepase avan. Selman sa ki kler, se ki priyorite lanbilans, se pour kwa ki nou apel li dirzans, priyorite lanbilans, se ki ou deservi, ou attend to en dimoun ki gravman malad, ouswa en aksidan grav ki'n arive. Wi, wi. E annou pran sa bout aksidan prezan, dokter, i annan, souvandfwa ler aksidan i vini, se en temwen kekfwa ki'n pase, ki'n war sa aksidan, se en passers-by ki pase, i pou war sa aksidan. Souvandfwa li menm li, laplipar ditan, li ki pou fer sa premye call, petet akoz in war sa aksidan arive, i pou call lanbilans, i pou dir pour lasistans, i pou dir, i pou donn tre pe lenformasyon. Zis i pou dir, mon pe call akoz mon pe raport en aksidan, and that's it. Konpran? Me selman ler ou gete, avan menm lanbilans i arive, avan menm lapolis i arive, sa aksidan li in fini ganny sirkile partou, lo rezo sosyal, lo bann keksoz koumsa, ansanm avek son bann komanter ki vin avek. Ki lo pozisyon ki zot annan pour dir lo la, avan menm lanbilans i arive? Bon, normalman letan dimoun i fer sa call, call center toultan i demann zot en pe lenformasyon an plis. Akoz ou pa kapab fer en call, wi, en aksidan in arive, selman toulede ki dan aksidan in leve in ale, zot in kit transpor la menm. Ou pa pe war ki i annan okenn injuries. Letan i koumsa, definitivman, wi, nou anvoy gete. Me selman lo sa bout kote rezo sosyal, sirkil lenformasyon. Pour mwan, mon pwennvi personnel, mon pa war li en keksoz zoli avan. Akoz ozordi, sa dimoun ki ti dan aksidan, demen i kapab ou, ou pou kontan letan ou reganny konesans, tou portre, mannyer ou, mannyer ou'n tonbe, mannyer aksidan in arive, lapo in desire, senyman partou, ou ki ladan konmsi, mon pa war li i zoli, mwan. En text ki'n tonbe, i dir, bonzour dokter, bonzour Carol, bonzour osi. Eski tou lanbilans i byen okipe? Nou ti pe vin lo la, mon a fer sel demande, eski tou lanbilans i byen okipe ek tou bezwen de baz tel ki loksizenn, e eski sa i ganny tyeke regilyerman, dokter? Lekipman ki annan dan lanbilans, apard stretcher, i annan en pe fluids, parey nou dir. Apre, loksizenn, sa nou fer sir. Stretchers, sa bann stretchers, i annan sa enn ki nou apel li lanmak normal, apre i annan sa enn ki hardboard, ki li letan, sirtou dan aksidan nou servi. I annan de monitor ki nou servi, ki trwa kar ditan, letan i annan paramedic, zot pran monitor, zot al avek. Nou pa tro kit dan lanbilans, akoz letan lanbilans i ganny netwaye par ler, zot pe netwaye ek delo partou, i arive kot lekipman i ganny andomaze. Selman tou paramedic i annan zot sak, ki annan zot masin tansyon, zot masin disik, bann lekipman pour zot kapab pran en lavenn dan semen, menm si zot bezwen met en tib dan lagorz pasyan, tousala zot annan. Lekipman ki nou annan pour le moman, i oke, me selman nou ankor still. I an bonn sante. Wi, selman still nou ankor pe rod en pe an plis, akoz toultan nou war i annan keksoz an plis nou bezwen fer. Nou bezwen fer. Wi. E anmenmtan, li menm li lanbilans, sa senk lanbilans, enkli Praslin, La Digue, eski zot ekipe avek sistenm GPS? Preske, si mon pa tronpe, ti annan zis en lanbilans ki nou pa ti pe servi li dan sistenm normal, li ki ti napa GPS, but larestan tou. Preske tou transpor Minister Lasante i annan GPS la. E zisteman, letan ou pe koz ek mwan, madanm in call la. Mon pa konnen si i annan, si napa, selman zis klarifye son kestyon. I demande si akoz, oubyen si i annan, akoz zot pa met en lanbilans kot stasyon Anse aux Pins. I annan enn. I deza annan enn? Wi, i annan enn ki deza stasyonn Anse aux Pins. Parey mon'n dir taler, letan en lanbilans i al garaz, nou bezwen deplas, rebouze pour fer sir ki partou i annan, i annan lanbilans. So, sa lanbilans Anse aux Pins, parler i annan vil, i vin stasyonnen. Si lanbilans an vil ki'n ganny anvoye garaz, or i al Anse Royale, si lanbilans Anse Royale ki'n ganny al garaz. Me selman, dan leta normal, sa senk lanbilans, i enkli sa enn Anse aux Pins. I enkli sa enn Anse aux Pins. Wi. Vwala, dokter i konfirmen pour dir, Anse aux Pins, wi, i annan en lanbilans. Lot kestyon, bonzour madanm, bonzour Msye Gabriel, bonzour dokter. De kestyon pour dokter. Eski en lanbilans ki byen ekipe avek son bann lekipman premye swen, i bezwen roul avek en speed eksesiv pandan en emergency? Sa i premye. Laplipar ditan ou vwar sa pov ners, dokter pe esey lager pour asiste sa pasyan. Sa i son dezyenm, i dir pour ki rezon ki en lanbilans i bezwen met full alarm, sa menm sa ki nou dir sa sirenn la, aswar, e i donn en legzanp, kan i napa trafik, kan trafik i vreman ba, sa i kree plis dezord pour bann zabitan ki pe repoze. De kestyon, dokter. OK, premye kestyon. Speed eksesiv, mon pa believe ladan. E tou dernyerman, depi lannen pase, ti annan en sirkiler pour bann drayver lanbilans, ki zot sipoze pe roul en maksimonm ant 40 a 60 kilomet a ler, pa plis. So, be dan emergency, akoz sa speed? Senpleman, se ki akoz si i annan okenn prosedir ki sa paramedic, nurse or dokter i annan pour fer pandan letan pasyan pe ganny transporte, wi, nou sipoze kapab fer. Pa nou tou nou pe tyonbo sakenn en bout lanbilans, me pasyan, i osi pe balanse lo stretcher. That's why ki nou pa sipoze pe fer speed eksesiv. Pa sipoze fer speed. Yes. Se pour sa ki i annan sa sirenn ki demann, wi, sa sirenn li, i averti konmkwa mon bezwen semen, so avanse, les mon pase. Kantmenm en lanbilans ou war li pe roul 20 kilomet a ler, i met sirenn, so zot bezwen donn li semen, akoz prosedir ki sa dimoun deryer avek pasyan pe fer, that's why sa drayver pa kapab al vit. Mon krwar nou tou piblik an zeneral i konnen pour dir ler en sirenn lanbilans, se nou bezwen donn semen. Wi. Mon krwar i kler sa. I annan de ka, i annan de semen kot i en pe difisil. Akoz mon osi tou, mon'n deza pri devan en lanbilans, akoz mon napa fason pour donn li semen pour li pase. Wi. Wi. Pavement, sa oter ki ete, ou pa kapab ni mont anler, e lot kote semen osi tou i plen. So, ou bezwen rode en bout kote, en bout siding, pour sey antre, ki en fason lanbilans i kapab pase. So, sa i debord ou. Wi. E lanbilans pa sipoze pe tap transpor. Transpor, kantmenm i pe demann semen. Wi, nou pe demann semen, nou bezwen semen. I pa vedir akoz nou bezwen semen, nou bezwen drive fou. So, that's why ou war, parler, sirenn i kontinyen, lanbilans i reste lanmenm, i pa bouze. Akoz sa drayver i konnen li, i pa sipoze pe fer aksidan akoz i pe demann semen. E i pa sipoze al avek bann speed eksesiv, parey ou dir. Wi, tousala. Lo sa bout kote aswar, sa toultan nou dekouraz sa bann drayver. Lalimyer, wi, zot kapab servi. Me selman, nou pa sipoze pe servi sirenn si semen i vid. Akoz nou servi sirenn? Pour tann tapaz. Pour kapab ouver semen. Me si aswar napa nanryen, ou met ou lalimyer pour en transpor ki pe vini konnen sa en lanbilans, e i kapab pe transport en ka irzan, that's why i annan lalimyer lo li. But nou pa sipoze pe servi. Non. Non. Vwala, Msye Gabriel, mon sipoze dokter in reponn ou kestyon. Mon pran en call, Msye, Dokter Pierre, en call ki'n antre dan lanbilans menm, i ekipe, nou'n koz lekipman, tou bann zafer. Apre, i annan son bann dimoun, i annan son drayver, son paramedics, avek tou son bann keksoz. Sa call li, in vin, i koz lo paramedics ki dan lanbilans, i dir, eski bann paramedics ki dan lanbilans, zot al refresh zot training detanzantan, oubyen zot pou bezwen al lo zot menm? Paramedic ki dan lanbilans, ziska sa lannen konmanse, prezan ki nou'n kapab preski ranpli tou lanbilans avek paramedic. Dernyen fwa ki mon ti pase, mon ti dir ki i annan de ka kot de lanbilans, en sel paramedic. La, tou dernyerman, wi, nou'n gannyen pe kouver preski tou. Tou rezyon. Letan, wi. Letan napa COVID, ki nou paramedics pa pe malad, then preski tou lanbilans i annan paramedic lo la. Menm sa enn Anse aux Pins, kanmenm li zis lizour, li osi tou i annan paramedic. Refresher. La prezan ki nou pe al konmans progranm refresher. Me selman, tanzantan, nou asize, nou diskite, okenn keksoz, bann paramedic zot konnen, e nou toultan nou ankouraz zot ki letan napa calls, ou dan en klinik. Fer zot training. Zis refer ou, konmans ou zafer lo ou menm. La, i lo zot menm sa. Wi, sa bout la i lo zot menm, but la, tre byento, nou pe al konmans, atraver nou servis dirzans, nou pe al organiz bann training pour bann paramedic, pour bann porters, menm pour bann driver osi tou. Akoz nou'n war i annan en defayans, wi, nou tou nou ti pe taye pour kapab fer sir i annan travayer, but travayer nou bezwen annan training pour zot. E sa keksoz ki nou pe konmans travay lo la pandan sa lannen. Savedir i annan en mank la, zot bezwen travay lo la. Lo training, wi, nou bezwen fer. Senk lanbilans, konbyen paramedics nou koze la? Mon annan en total, si mon byen konte, 25 paramedic. Enkli Praslin, La Digue nou konte la, en? Wi. 25 paramedics pour senk lanbilans. Wi. Savedir, la ou pe gete an mwayenn de paramedics dan lanbilans. Non, i pa vin de paramedics dan lanbilans, i vin preski, lanbilans, paramedics, son shift i ganny divize an trwa. Trwa, normalman. Trwa shift. So, si ou pe kouver, ou bezwen enn lo sak shift, ki fer ou, pour en lanbilans, trwa, avek de ki off, so senk pour en lanbilans. Senk pour en lanbilans. So, 25 pour preski kouver konplet. Pour Sesel antye, savedir la. Wi, preski kouver konplet. I sifizan sa? 25 paramedics? Oubyen zot demann ankor? Non, pa ase. Pa ase. Non. Akoz ou bezwen kalkile malad, konze, e bann lezot pti bout ankor ki vin avek. E sa bann dimoun parler, letan zot travay, zot travay vreman bokou. I annan de zour ki wi, ou war lanbilans pe monte desann, soft. Letan ou war lanbilans pe konmans taye, monte desann, nou pe tire, nou pe tire, nou pe tire. Kwa ki nou pe tire, mon pa konnen, me selman nou ankor pe tire. Sirtou si sa enn ki'n travay shift la, en, dizon li son shift i, ou konnen, annou dir premye 8 er a 8 er, e 7 er edmi ziska 2 er edmi. 7 er edmi ziska 2 er edmi, si i ganny 6, 7 va-et-vient, en sel paramedic. I depan distans. Si i pa tro lwen, pasyan stab, nou oke. But si en pti pe lwen, kot ou parti pasyan, ou annan apepre demi er tan marse, plis anmenn dan lanbilans. Sa kapab arive, nou pe koze la, en? Wi. Plizyer landrwa, e pour nou bann porter osi tou pour sa voy pasyan. 30 minit marse avek en lanmak, de dimoun. What about sa drayver lanbilans li? I zis la dan lanbilans, i pa dan lanbilans? Non, drayver lanbilans bezwen vey son lanbilans. Nou pa kapab kit lanbilans tou dimoun ale, apre letan nou fer levanter, ou retournen, i mank en larou, keksoz. Tousala zot fer? Avan, ti annan konmela, but still, toultan drayver lanbilans i vey son lanbilans. Wi. Savedir kanmenm zis an silwen, zis pour asize dan sa lanbilans, veye li. Yes. En lot text, bonzour dokter, bonzour Carole, bonzour osi. Akoz ki lanbilans, ler i ariv lo scene, se en legzanp, aksidan, parler i tarde pour pran en viktim? Premyerman, paramedic i bezwen get la kondisyon sa dimoun, konnen egzakteman ki lekipman i pou al servi. E sa lot bout ki vin avek training ki nou ti pe koze avan, kot bann ka kot nou napa paramedic, porter osi tou bezwen kapab at least konnen mannyer pour anmas sa dimoun. Wi. Konnen mannyer pour anmas sa dimoun pour met lo lanmark pour kapab desann avek. So, avan ler ou pa kapab zis koup, taye, akoz letan ou pran pasyan, ou leve, ou taye avek, dan lanbilans, wi, dan lanbilans, i annan en pe keksoz ki ou kapab fer, me si ou ti kapab attend to sa pasyan en pti pe pli byen, avan ler ou anmas li ater, i vin bokou pli fasil letan ou fini met li dan lanbilans. Mon'n fini met li son kanyola, mon'n fini imobiliz son kase, si i annan okenn kase, e pasyan pou santi li en pti pe pli konfortab letan ou pe met li lo sa stretcher pour met dan lanbilans. E kantmenm ou pou anmar li lo sa stretcher pour li pa tonbe, i vin fasil pour ou letan ou dan lanbilans. I annan bout kot ou kapab fer prezan. Ou a met son drip, ou a met son loksizenn. La dan lanbilans, letan nou fini ferm laport, i annan ankor de trwa keksoz. Parler ou war li tay dan en sigin avan ler i bouze. Akoz sa paramedic, andan, i annan keksoz pe fer. Wi, i annan keksoz ki bezwen fini fer, fer sir son pasyan ase stab avan ler i bouze. Se sa, ler ki nou war sa komosyon bann dimoun dan lanbilans i tarde, me se sa. Vwala, Dokter Pierre in eksplike akoz ki sa lanbilans i tarde depi lo scene ziska ler i met sa pasyan andan dan lanbilans, avan menm lanbilans i bouze, menm sa pasyan in fini ariv partou, laport in fermen, i annan keksoz ki ganny fer ki bezwen la stab avan ler i fer bann bouze, bann mouvman pour al lopital. Wi, koumsa. Nou pran en lot text, i dir, "Bonzour Carol, bonzour dokter. Me once," i dir, "I once been in the ambulance early last year, not even a plaster they had. Very untidy and dirty and uncomfortable the way the driver was driving. Sorry, it is the fact. Fix them, please." Sa definitivman bann keksoz ki nou, that's bout ankor, ki mon dir. Parler, wi, i annan paramedic. Si i annan paramedic, dan son sak i annan sa bann lekipman. E driver i annan son bout pour fer sir ki son lanbilans, kondisyon ki i ladan. Porter i annan son bout pour fer sir ki lapropte. Wi, lapropte dan lanbilans. E paramedic i annan son bout, son pasyan, plis bann lekipman ki li i servi, tousala i bezwen organize. So, i arive de ka kot zis driver ek porter ki'n assess pasyan, e porter pa konnen kot keksoz i ete, or zot napa avek zot, that's why ki. Me i pa devret napa, non? I sipoze annan. I sipoze toultan annan en pti stok lekipman ki nou kit dan lanbilans. Sa i pour si an ka sa paramedic, sa ki annan dan son stok i fini pandan letan i pe ale vini. Me selman toultan nou dir zot, wi, tanzantan nou dir zot refill. Ou servi en bann, letan ou ariv lopital, ou pran en bann. Ou servi trwa bann, letan ou ariv lopital, ou pran trwa bann, akoz ou konnen, si ou pa replenish, i pou fini. I pou fini. Wi. Eski sa zafer tidy ki pe koz lo la, prezan? Untidy? Sa lapropte dan lanbilans. Ki parler, kondisyon sa lanbilans li menm, kantmenm ou netwaye, i pa pou vini blan. Sa ki mon kapab dir, dan en lot term. Wi, dan en lot term, ou pou netwaye, wi, ou pas sifon, but selman, still, akoz kantite letan ki lanbilans in ganny servi, bann kemikal ki zot pe servi pour netwaye avek, i tant pour gat en pe sa bann lekipman. So, me prop, zot sipoze, letan zot fini avek en pasyan, fer sir ki zot netwaye, organiz li. Fer li byen dezenfekte, fer li byen clean, non? Wi. Mon sipoze dokter in reponn ou kestyon. I annan en call ki, pa plito en call, en konsern ki pe dir, tou resaman ti annan en aksidan an vil ki zot pe dir kot, ou'n dir pour dir driver son rol se vey lanbilans, nou konpran, me selman en aksidan ki ti arive dan lavil, driver ti la, me selman ti annan zis en porter ek son paramedics, me selman ki ler pour lev sa dimoun ki'n ganny aksidan pour mete, konmsi i ti pe dir, zot pe dir akoz driver, konmsi nou konnen ki rol driver, wi, me selman sa akoz i pa fini met li lo lanmark, tou bann zafer. Normalman, bann met anndan konmsi, fer pli vit. Wi, normalman bann letan koumsa, si sa driver i konnen i annan zis en porter, i konnen i annan bout kot sa porter i kapab fer li tousel, i annan bout kot li i bezwen donn lanmen. Definitivman, mon la obor lanbilans, zis pour mon leve pour donn lanmen met anndan, i pa sipoze konplike. Unless sa driver i annan en problenm medikal ki anpes li. Ouswa i annan en problenm leren, problenm keksoz, i pa kapab lev keksoz. Wi, i annan sa. En lot text, bonzour. Si dan emergency i annan en breakdown ek lanbilans, eski i annan en backup, dokter? Lanbilans, si i annan en breakdown lanbilans. Si i annan breakdown, in arive dan lepase, kot nou'n al sers emergency, finalman nou dan plas en lanbilans, nou bezwen de lanbilans. Lanbilans pe desann, lanbilans in deside aret marse. Enn i anpann deza. I anpann, so ou bezwen deploy en lot pour assess pasyan avek sa. In arive, savedir, i dir i annan backup selman, zot fer zot. Normalman, si i arive kot backup ki annan en lanbilans pe asize pe espere, si i annan en lot ki kase pandan letan, non. But nou deploy lanbilans ki'n deza la an servis pour kapab al ede dan bann kote koumsa. A, mwan si dan plato a ganny en pti pti, non? Wi, nenport. Nou pe deploy akoz pasyan i sipoze ariv dan en sant medikal, so nou bezwen organize. OK, bonzour. Akoz aswar lanbilans i vin sers ou pour al casualty, me si ou pa ganny admit, lanbilans pa retourn ek ou? Bon kestyon. Bon kestyon sa enn. Wi. Enn bann keksoz ki dimoun i bezwen ganny konpran, se ki nou deservi bann dimoun malad pour kapab vin lopital. Call center, enn keksoz ki fer byen, mon bann operators, i dir ou, akoz ou'n ganny pike lo lanmen, ou'n call lanbilans pour vin sers ou. Zot dir ou, lanbilans pe vin sers ou li, me selman i pa pe retourn ek ou. In fer ou konnen selman sa. E wi, sa in fer ou konnen davans. As soon ki ou dir, non, mon lebra ki fer mal, si ou en pasyan bedridden, diferan. Sa nou konnen, lanmak, zis lopital ki annan. So, nou pou napa swa, nou anmenn ou lopital, dokter pa pe admit ou, nou retourn ek ou se ou. Me larestan, si zot annan zot mwayen pour zot retournen, rod fason. Akoz pandan letan ki ou pe pran sa lanbilans pour fer li retourn ek ou, i annan en lot ki pe demann servis pour li kapab ariv kot lopital. That's why ki nou dir zot, ed nou pour nou kapab ed zot. So, lo a bout, lo kote, wi, nou pou anmenn ou, akoz ou bezwen lasistans medikal, ou bezwen lasistans dokter. Me lo lot kote, la ou bezwen fer ou par, sanmenm sa ki tou dernyerman, mon annan meeting avek command center, paramedic, plus anba dan casualty osi, nou'n diskite. E mon dir avek bann staff anler, bann pasyan ki ou'n dir avek zot, rod zot fason pour retourn se zot, dir avek sa paramedic ki dan lanbilans. Letan paramedic i ariv kot casualty, li pou dir ek sa nurse. Pou redir ankor la. Wi. Akoz nou bezwen pas sa lenformasyon, i annan pasyan, ou'n fini dir li, dir OK li. Zour i ariv anba casualty, i fer kankan avek nurse. A wi? Wi. A, letan mon ti call, ti dir mwan pour retourn ek mwan. Akoz sa lenformasyon pa'n arive kot sa nurse. So nurse call command center pour kapab dir li, me sa pasyan ki ou'n anmennen la, ou bezwen pa retourn avek prezan. Konmsi dan sirkonstans koumsa, si lenformasyon pa'n ganny kominike, konmsi zot pou oblize retourn avek sa pasyan la? Non, pa neseserman. Kondisyon, akoz sa en lot keksoz, i annan en lot morso ankor ki nou fek azoute, bann pasyan back home, i annan en form ki pou ganny ranpli. Wi, ki pou ganny ranpli. E sa dokter pou donn rezon akoz pasyan. Sa dokter pou donn rezon akoz sa pasyan i bezwen back home. Pa lezot dimoun ankor. Se dokter sa. Sa dokter pou donn rezon akoz sa pasyan i bezwen lanbilans pour li retournen. Nou'n fer li pli fasil, akoz letan nou kit dan lanmen pasyan, zot akont nou nenport ki zistwar. Dan lanmen nurse, zot met presyon lo bann nurse. Me mon pa tro krwar se avek sa dokter ou pou le trangle sa dokter. So, nou pe ed zot pour zot kapab ed nou. E sa osi tou i pou ed nou konnen ki kantite back home nou pe fer, bann ki vreman neseser, bann ki pa vreman neseser. E from there, petet pli tar nou a vin avek en lot fason. En lot fason fer. Pour kapab ede, pour kapab retir, wi, retir sa bann zafer. Savedir si ou'n ganny pike ek en bibouk, ouswa si ou'n ganny en pti koupe, mazinen pour dir lanbilans pou vin sers ou, se ou pou ganny premye lasistans, me selman i tre probab, mon kapab dir 90% ki ou pa pou ganny fer back home, unless ki dokter la, parey i pe dir, en lot dokter in sertifye ki sa lanbilans pou retourn avek ou. En lot pti text, "Good morning, Doctor and Carol." Bonzour osi. I enportan sa enn, sa kestyon, dokter. I dir, eski drayver i ganny drwa arete e al laboutik ouswa donn pasaz dimoun ler i pe anmenn en non-emergency patient? Non. Letan mon annan en pasyan avek ou, premyerman, letan mon annan en pasyan avek ou, ou responsabilite i sa pasyan ariv dan son destinasyon, either se li or kot lopital, or kot en servis lasante. Arete dan pasaz, zot pa sipoze. Pa sipoze. I kapab laboutik selman. Ou en pti keksoz pour li bwar, manze. I annan sa, i annan en letan, non, non, i annan en letan kot i sipoze annan pour li fer sa. OK. Nou, nou konsey zot evite fer bann stop initil ouswa pa enportan pandan letan ki i annan pasyan avek zot. Pasyan avek zot. Yes. Eski zot ganny zot lunch time, tou sa ki ekipe dan en lanbilans? Wi, relativman wi. Me selman, ki ler ou lunch time, mon ouver li gran koumsa mwan. Depi 11 er ziska 2 er. Akoz? Sipoze kapab annan keksoz pour manze la. Wi. Akoz nou donn zot sa kantite letan, pa pour zot asize depi 11 er ziska 2 er, non. Me akoz pandan sa letan kot nou sipoze pe manze, i annan de ka kot i annan bann dimoun ki bezwen nou. So, nou pa ganny sa letan midi a 1 er pour nou manze nou. So, nou ouver sa letan en pti pe pli gran, e pandan sa letan kot mon lib, mon profite, mon manze. Me eski i vedir, dizon, dan en lanbilans i annan trwa nou ki travay ansanm, ki pe deplwaye from nou shift 8 er, 2 er, eski i vedir ki nou pou bezwen al lunch 11 er edmi nou touletrwa, akoz nou travay nou touletrwa? Wi, si nou pe dan sa lanbilans, dan sa group lanbilans, nou touletrwa, ou nou toulekat, nou bezwen fer en fason, letan nou pe manze, nou pe manz ansanm, ki en fason, si an ka i arive kot nou bezwen reganny deplwaye, ou tou dimoun in fini manze, ouswa nou tou nou ansanm pour nou bouze. Wi. I annan en lot text ki dir, bonzour, en konsern, lanbilans i pran tro bokou letan pour atenn pasyan, sorti lo Inner Island, ler i debarke lo Cat Cocos, mon war en pasyan pe espere, tou pasaze in ale. Nou vin en kou lo Inner Island la. OK. Airport avek Inner Island, Inter Island ki la. De landrwa kot, wi, nou konnen pasyan pe vini, me selman i tou depan ki nou annan osi tou pour deservi pandan sa letan ki pasyan. Mwan, keksoz ki mon ti a voudre arive, letan pasyan i debarke, lanbilans i la pe esper li. I deza la. Wi. Sa ki nou tou nou anvi. E de trwa fwa nou'n ganny problenm avek Air Seychelles, avek, mon pe ganny konpran sa bann dimoun, but selman zot osi zot bezwen ganny konpran nou. Lanbilans in arive. Lanbilans pa devret la, konmsi ou pe dir? Non, non, lanbilans sipoze la. Me i arive kot pandan lanbilans pe monte, en aksidan tel bor, kot ou bezwen divert sanmenm sa lanbilans ki ou pe anvoy. Sa se lanbilans ki annan Praslin, en? Non, non, Praslin, Praslin, actually, i annan kat lanbilans. Me selman i annan enn ki marse alafwa. OK. Akoz zis enn, travayer ki nou annan laba. Napa. Wi, drayver pour lanbilans i annan, me selman i bezwen travay enn par shift. Ti annan en letan nou ti annan de, enn ti pe kouver Grand Anse, enn ti pe kouver Baie Ste Anne, but pour le moman i pa pe mars parey nou ti a voudre. Me selman i annan lanbilans ki pour deservi Praslin. So, i menm lanbilans ki pe ale vini. Ki pe fer va-et-vient partou la. Wi, li menm li ki bezwen ranmas sa enn ki pe vini. E parler, wi, nou organize kot i annan enn pe standby pour esper pasyan vini. Si pasyan i kapab debrouy preske plis lo li menm, la wi, zot organize ki annan en dimoun. Kwa, pirat konmsi? Non, non, en lanbilans ki zot organize pour sa. Ki esper pasyan. But parler i menm sa menm lanbilans ki pe roule, ki pe fer tou. Dernyen kestyon, dokter, mon bezwen demann ou sa, e apre i ti en konsern piblik ki mon'n reste note, se sa zafer peak time. La zot in dir midi avek 4 er, zot in remarke ki ler i annan sa ta trafik, si i annan en lanbilans ki la dan trafik, lanbilans ti la dan trafik li. Trafik pa bouze, sel kou ou tann sirenn, wi, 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 pe demann semen pour li sorti. Eski i vedir vre i annan dimoun malad, ou eski zis pour zot sorti dan sa trafik akoz zot konnen zot annan priyorite? Deza pase, wi, ti annan problenm. Si mon pa tronpe, deza pase, letan mon ti vini, ti annan sa problenm kot ti annan drayver spesifik ki ti pe fer sa bann tralila la koumsa. Ki sak fwa peak time, ou pe anvoy zot pour al sers pasyan, zis wi, wan montan, wi, wan desandan. E parler letan ou... Donk, lanbilans i vid li? Wi. Lanbilans i vid pour ale, lanbilans i vid pour retournen, ouswa lanbilans I annan dimoun pour retourn avek, me selman i pa emergency. Me sa, nou'n deal avek. Konmela, letan ou pou tann. Konmsi ou pe dir ti annan sa laisser-faire avan? Non, i pa ti en laisser-faire li. Nou ti zis pe rode lekel sa bann dimoun ki pe fer. E nou ti bezwen monitor sistenm call, ki bann call ki nou'n donn sa bann driver, kote zot pe ale, ki kalite dimoun, and from there nou ti kapab detekte. Be si ou sak fwa nou donn ou nanryen, ouswa ou'n pri dan trafik, e i annan sirenn, e nou'n deal ek zot. Nou'n kapab deal avek. Yeah. E la, i tanporize en pe la? I tanporize, me selman i annan de ka, kot parler, i annan klinik ki, unfortunately, zot ganny pasyan ki pa byen dan 3 er edmi. OK. E la ou pou tann lanbilans pe wi an montan, e letan i pe retournen dan 4 er, i pou pri dan trafik, wi, zot pou demann semen pou pase. Yes. Selman in ganny deal avek, selman la in tanporize. E la, si ou pa pou tann li an 4 er, savedir vreman i annan pasyan ladan. Wi. Me selman still, si napa pasyan nou pou konnen nou. Zot pou konnen still. Akoz as soon ki nou tann lanbilans pe fer wi wan, nou demann call center ki egzakteman nou'n al voy bode, ouswa kwa ki lanbilans pe anmennen. Nou demann zot. E prezan, si zot napa en repons, sa driver i bezwen en repons. Ganny deal avek. Yes. Dokter Gilbert Pierre, mon byen kontan nou'n kapab dyaloge e mon'n reponn tou bann kestyon bann dimoun, bann ki ti la, bann kestyon in pase, mon'n pran, mon'n met li la, mon ti'n met dan tirwar, mon'n tap lapousyer, vwala, in vini. E bann ki'n fek vini la, parey ou'n vwar bann dimoun pe koz ek nou, pe dyaloge ek nou dan topik konversasyon. Ou'n vwar bann konsern ki annan, an se ki konsern lanbilans, mon sipoze ou met li, ou'n pran tou sa bann kestyon an tet, kot ou war kot i annan amelyorasyon, zot pou amelyore, sinon zot in pran li pozitivman. Wi, definitivman. Akoz nou anvi zot rely lo nou servis. So, nou pa pou kapab donn zot, letan zot dir en keksoz ki mal, nou pa pou kapab zanmen dir non, sa ki nou pe fer byen. Nou bezwen rode, fer sir. E si sa ki nou pe fer byen, nou toultan pou vini pou eksplik ou akoz. I annan bokou dimoun ki anvoy zot konsern direkteman, either atraver minis, or atraver CEO, or atraver konplent kot i antre dan kot Minister Lasante menm. Tousala, napa en konplent ki nou pa deal avek. Letan zot felisit nou, nou dir zot mersi, but selman si i annan en konplent, i annan bokou bann konpliman osi ki sorti, ki bann dimoun in anvoye, i dir, letan zot call 151, lanbilans i arive vit, zot ganny tou lasistans, bokou, bokou konpliman, menm si i annan bann lezot konsern ki vini. E dernyen kestyon ki nou pa'n touse, se La Digue, i annan en lanbilans? Wi. I annan en lanbilans, i annan paramedic ki pe rotate from Mahé, pe kouver La Digue. Me selman nou pe get la ki nou nivo paramedic pe konmans monte, nou pe get dan posibilite ogmante, met de dan plas enn. De dan plas enn. Wi. Selman i en pti pe konplike akoz i annan de trwa pti keksoz ki nou bezwen travay for lo la avan. Me selman nou pe sey maintain. Gradyelman. Depi ler nou'n konmans met paramedic La Digue, sa en keksoz ki mon kontan ek mon bann paramedic, zot touzour pare. Kanmenm parler ou pa pou zanmen war sa gap kot i mank paramedic. Zot la. Selman nou aziste. Amelyorasyon i la toultan, gradyelman, toulezour, ou pou war amelyorasyon, akoz sa pou napa travay. Toultan pou annan room for improvement is always there. Of course, yes. Dokter Pierre, mersi bokou pour fer letan. Pas en bonn zournen ozordi, travay la, parey nou dir. Wi. E pran sa bann konsern, met li dan file, gete koman ou kapab deal avek. Definitivman, nou, sa ki nou fer. Mersi bokou. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.